Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari Studio B RTM Kuching, Iban lemai sehari tu hari 2 17 hari bulan 5 begulai enggau aku Vanessa Mering. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Aum kedua penggal keterubah Kaunsil Negeri Dun Sarawak ke-19 pengelama 8 hari diatur berengkah hari sehari tu. Pengawalnya dipenyadika Tuai Pemegai Menua Sarawak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud ba dataran perbarisan Dun. Pengawal baris tanda basa bisi diatur serta dipasuk 105 ikut orang, ianya 3 ikut pemesai enggau 102 ikut lain-lain pangkat ari Polis PGA, Polis Diraja Malaysia, betuai ke DSP Muhammad Izzat Fahim Muhammad Sofi enggau Inspektor Yu Yuan Cheng ti nyadi pegawai Panji. Pengawal baris tanda basa tu diiring 40 ikut pancaragam Polis Diraja Malaysia ti betuai ke pengarah pancaragam Inspektor Frankie Billy. Sama bisi datai ianya Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg, Speaker Dun Sarawak Tan Sri Datuk Amar Muhammad Asfia Awang Nassar, Bala Menteri Kabinet enggau Kaban Dun. Peluang sosioekonomi di Sarawak cukup besar udah pemindah induk menua Indonesia ke Kalimantan. Tuai Pemegai Menua Sarawak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud Wadah, Menua Sarawak ti semak enggau Nusantara deka negap kagi kaul ba pengawal dagang antara dua bengkah menua tu. Tun Pehin Sri Abdul Taib berasai gagal laban Sarawak Energy Berhad SEB. Udah dulu berjalai ke pengawal ngemansang ke kuasa karan ti meraka sempadan ke Kalimantan Barat. Kelimpah hari bergempung enggau company Indonesia ngemansang ke projek hidroelektrik di Kalimantan Utara. Ia madah dua bengkah projek tu dekat negap ke agi grid kuasa ASEAN serta ngarap ke sektor kompeni luar bersedia sama ngerebut peluang bak pengawal dagang enggau ekonomi. Tuai Pemegai Menua Sarawak mansut ke jakut tu lebuh berjadi ke awam kedua penggal keterubah Dun Sarawak ke-19 di Kuching. Ia madah pengelikun rakyat enggau sempadan menua megak berguna benar bak kedaulatan negara. Nya alai Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud ngansak perintah besar bergempung enggau perintah Sarawak negap ke pengelikun ba entara menua. Ia megak ngansak perintah besar ngangkat ke pemanah cara matau enggau nerit ke atur meraka entara menua. Tu dikena nentu ke pengelikun rakyat enggau entara menua hendak dikeruga ngejung ke Sarawak uliah nyadi menua maju jemah ila. Berbangaunya strategi pemansang pasca COVID-19 PCDS 2030 ianya langgur pemansang ke timpuah panjai enggau julu ati Sarawak ti dekat nyadi ke rakyat ti mansang hasil ari data enggau inovasi. Tuai Pemegai Menua Sarawak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud madah perkaranya dekat ngujung ke rakyat Sarawak ngasai ke ekonomi, pengawak rama enggau rampak menua ti manah serta meruan. Tun Pehin Sri Taib madah ke PCDS 2030 dekat ngubah struktur ekonomi, memoden enggau ngangkat ke pemanah produktiviti, penatai pemisi ruang bilik serta nentu ke rampak menua meruan manah. Ia bisi bendar pengarap menua Sarawak udah merambuk langgur pemansang ti menyana agi serta nentu ke semua projek pemansang ulih dipejalai enggau manah ngambi ulih meri penguntung ngagai rakyat. Tegalnya, ia ngansak semua agensi pelaksana enggau pengemata, ngemata ke projek enggau langgur PCDS 2030, ngambi ulih ngembuah hasil enggau tagak ti dikingin ke semua orang. Tuai Pemegai Menua Sarawak mega ngansak sektor kompeni luar enggau raban bangsa meri sukung serta cakah enggau ngambi bagi ba projeknya. Ia percaya dedikasi enggau komitmen penuh hari semua orang gaya pemansang Sarawak ba berapa tahun ti dekat datai, dekat berubah enggau ekonomi menua dekat majak mansang serta ngerembai. Tun Pehin Sri Abdul Taib mansut ke jakut tu ba awam kedua penggal keterubah Dun Sarawak ke-19 di Kuching. Tuai Pemegai Menua Sarawak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud berasai gagal laban Sarawak ngembuan siku tuai ti ulih mai menua tu nuju ngagai pemansang ekonomi digital. Ia madah Perintah Sarawak udah berengkah berjalai ke program pendigitalan kenyau hari tahun 2018 ianya nyendiaka infrastruktur arus penyambung ngemansang ke aplikasi pintar enggau berkongsi ke data awam. Tun Pehin Sri Abdul Taib megak berasai temegah hati, laban Sarawak nyadi menua ti keterubah di Malaysia bisi e-dompet kediri empu ianya SP Global. E-dompet tu nyadi ke perintah suah serta ngemudah ke perintah meri bantu belanja baka bantu khas Sarawak Ku Sayang ngagai rakyat Sarawak enggau dagang maya pandemik COVID-19. Iya madah ngena transformasi digital, Sarawak deka bisi peluang ngasai ke penatai pemisi ti tinggi enggau penyikar serta produktiviti ti tinggi agi. Ia percaya transformasi digital deka mantu ngangkat ke ekosistem dagang, ngurang ke birokrasi, atur ti endak berciping enggau nentu ke Sarawak ngembuan kawal gempung kerjasama kecukup manah enggau menua luar ba sektor industri. Tun Pehin Sri Abdul Taib mansut ke jakut tu ba awam kedua penggal keterubah Dun Sarawak ke-19 di Kuching Saritu tadi. Betemu baru, Rumah Terbuka Aidilfitri enggau Pragawai Dayak ti diatur di Mukah nerima sambut ke cukup manah hari orang ke diau ba kandang menuanya. Pengerami ke diatur Sapit Menteri ti Nguasa Perkara Sabah enggau Sarawak, Datuk Hanifah Hajar Taib diatur belabuh hari pukul 9 pagi nyentuk ke pukul 2 ngalih hari. Datuk Hanifah ti ditanya pengarang berita ba pengerami nya madah ke pengerami Aidilfitri enggau Gawai Dayak ti disambut tahun tu nyadi siti ari cara ke pemadu manah kena ngerapit ke kaul antara pupu raban bangsa di menua tu. Ia madah sekeda orang ti jadi enggau bangsa bukai mega udah ngujung ke pupu raban bangsa sama bergempung nyendia ke barang pemakai asal ke sama. Tu nyengkaum kek lapis ti ndak tau ndak bisi tiap kali pengerami Aidilfitri, tang dia tu mega suah dipedak maya pengerami Gawai Dayak. Prosedur operasi standard nagang COVID-19 ti ditenduk ke agi tahun tu, ngujung ke rakyat ulih ngintu pengerami tu enggau rami agi. Tajapia, ia minta mensia mayuh mengkang berjaga-jaga enggau nyaga pengerai diri lebuh nguluk sebarang pengerami. Pengerami Ramah Tamah Aidilfitri enggau Pragawai ke diatur Service Center ia diatur pengelama 3 hari ba 3 bengkah palan tindak sama ia nya ba Waterfront Dalat kena hari 6, Dewan Suara Mukah kena hari Minggu enggau kepenudi kemari ba Dewan Masyarakat Balingian. Di Kuching, siku induk ke udah tuai umur ti dikerembai ke orang ba media rama ketegal deribang laban jalai ba Jalai Kuong Li Beng semak Tanah Putih Kuching kena 13 hari bulan tu tadi udah nyerah diri. Sapit Kepala Polis Pelilih Kuching, Superintendent Mebin Lisa madahka induk hari menua tumpu ke berumur 75 tahunnya udah nyerah diri ngagai induk upis polis Pelilih IPD Kuching kena 15 hari bulan tu tadi. Dia viral ni, so we also publish kita punya kenyataan media dan beliau telah mendapat tahu dan telah menghadirkan diri ke IPD dan pihak kita telah buat tangkapan lah. Pada hari yang sama? Pada 15 hari bulan. Superintendent Merbin Madah hasil pansik nunjuk ke induknya segaut laban dekat nyual barang ke ndak diguna agi. Bak sebuah kilang ke semak, ti nyau cukup jam dekat ditutup, ngujung ke yang ngena cara ti salah serta muntang maik keritang laban jalai. Ia mansut ke jakutuk ngagai pengarang berita sepengudah pengawak bergempuruk ninting bulan Indo Upis Polis Pelilih IPD Kuching bak jalai Simpang 3. Nakak kemari 1,063,569 tau ke 30% nembiak ke berumur 5 nyentuk ke 11 tahun di Malaysia udah nembuk ke tucuk vaksin nengah program bertucuk vaksin COVID-19 bangsa ke nembiak miat PIC Kids. Nitiaka penerang bak laman web COVID Now 1,646,257 tau ke 46.4% hari Raban tu megak habis nadai udah nerima sitik dos vaksin. Nembiak ke berumur 12 nyentuk ke 17 tahun bisik 2,905,317 tau ke 93.4% udah nembuk ke tucuk vaksin lalu 3,002,852 tau ke 96.5% hari Raban tu habis nadai udah nerima sitik dos vaksin. 16,066,394 tau ke 68.3% orang besar tuai udah nerima dos penyungkak 22,979,976. 91,246 tauka 97.6% udah nembuka dua tuchuk vaksin enggau 23,247,211 tauka 98.8% abis nadai udah nerima siti dos vaksin COVID-19. Kemari 9,228 dos vaksin COVID-19 udah diberi, iya nya 2,700 dos keterubah, 4,779 dos kedua enggau 1,749 dos penyungkak ngujungka penyampau vaksin ke udah diberi nengah program betuchuk vaksin COVID-19 bansa PICK diatu manggai 70,689,336. Berita nya tadi ngujungka berita Iban kitai ke lemai tu. Terus nyaga pengerai diri empu enggau diri sebilik ngambika enda derampit penyakit COVID-19 sereta seruran bekenaka sengkabung idung enggau nyawa lebuh ngelawa palan mensia mayuh. Enggau tu aku Vanessa Mering madahka diri mupuk dulu.